गतेष्वथो तेष्वभिधाय तेभिधां कुमारकेष्वोदनयाचिषु प्रभो श्रुतिस्थिरा अप्यभिनिन्युरश्रुतिं न किञ्चिदूचुश्च महीसुरोत्तमाः। गतेषु अथो धामः प्रणः गतेष्वथो बिकॉज ऑफ संधि तेषु अभिधाय भा and dharmah pranah तेष्वभिधाय बिकॉज ऑफ संधि ते अभिधाम भा and dharmah pranah तेभिधाम बिकॉज ऑफ संधि कुमारकेषु ओदनयाचिषु is a compound word कुमारकेष्वोदनयाचिषु बिकॉज ऑफ संधि प्रभो भामः प्रणः गतेष्वथो तेष्वभिधाय तेभिधां कुमारकेष्वोदनयाचिषु प्रभो श्रुतिस्थिराः is a compound word this mahapranah sthiraah this mahapranah visarga is dropped because of sandhi api abhininyuhu bhamah pranah apyabhininyuhu because of sandhi visarga changes to repa ashrutim apyabhininyurashrutim because of sandhi na kinchit the t in the end changes to the because of sandhi uchuhu kinchiduchuhu because of sandhi visarga changes to shu there cha kinchiduchushcha because of sandhi mahisurottamaha is a compound word shruti sthira apyabhininyurashrutim न किंचिदूचुश्च महीसुरोत्तमाः गतेष्वथो तेष्वभिधाय तेभिधां कुमारकेष्वोदनयाचिषु प्रभो श्रुतिस्थिरा अप्यभिनिन्युरश्रुतिं न किंचिदूचुश्च महीसुरोत्तमाः अनादरात् खिन्नधियो हि बालकाः समाययुर्युक्तमिदं हि यज्वसु चिरादभक्ताः खलु ते महीसुराः कथं हि भक्तं त्वयि तैः समर्प्यते अनादरात् is a compound word khinnadhiyah is also a compound word kha and dharmah pranah it becomes khinnadhiyo because of sandhi hi balakaah samayayuhu visarga changes to repha yuktam samayayuryuktam because of sandhi idam yuktamidam hi yajvasu anadarat khinnadhiyo hi balakaah samayayuryuktamidam hi yajvasu chirat the in the end changes to the because of sandhi abhaktaah bhamah pranah chiradabhaktaah because of sandhi visarga changes to jihva muliya khalu khamah pranah chiradabhaktaah khalu because of sandhi te mahisuраः is a compound word katham thamah pranah hi bhaktam bhamah pranah twayi bhaktan twayi because of sandhi taihi visarga changes to su there samarpyate tais samarpyate because of sandhi chiradabhaktaah khalu te mahisuराः कथं हि भक्तं त्वयि तैः समर्प्यते अनादरात् खिन्नधियो हि बालकाः समाययुर्युक्तमिदं हि यज्वसु चिरादभक्ताः खलु ते महीसुराः कथं हि भक्तं त्वयि तैः समर्प्यते